بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا اللهم فقهه في الدين وعلمه تأويل أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Tuhan yang mencipta alam semesta dan mengkurniakan setiap hamba-hambanya nikmat jasmani dan rohani. Mudah-mudahan la in syakartum la azidannakum. Ketika kita pandai bersyukur dengan nikmat yang dikurniakan oleh Allah Azza wa Jalla, maka nikmat yang ada Allah kekal dan Allah tambah dengan nikmat-nikmat yang lain. Namun jika nikmat kita kufur, wala in kafartum inna azabi lasyadid, dengan mengkufuri nikmat yang ada, Allah ambil nikmat sedia ada, lalu Allah tambah dengan azab-azab yang perit disebabkan hamba itu tidak pandai bersyukur. Jadi mudah-mudahan kita sebagai hamba yang dihidupkan pada bulan Ramadan ini diberikan rezeki bertemu dengan Ramadan, walaupun kita telah di penghujung Ramadan, yakni 27 Ramadan hari ini. Mudah-mudahan kesempatan nikmat yang besar ini kita pergunakan agar Ramadan tahun ini memberi kesan yang terbaik dan membuatkan kita tergolong dalam kumpulan hamba yang sentiasa berterima kasih kepada Allah. Begitu juga salawat beserta salam kita hadiahkan ke atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan memperbanyak bersalawat dan menghidupkan sunnah-sunnahnya, kita semua layak mendapatkan syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam nanti di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-tuan, kakak-kakak, abang-abang, adik-adik yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dimanapun anda berada. Pada hari ini kita dapat bertemu untuk mengulang lagi pengajian kita dalam nuansa Ramadan di waktu-waktu penghujung seumpama ini. Mudah-mudahan kuliah duha kita pada hari ini 27 Ramadan ataupun 20 Mei 2020 kita dapat lagi dalam keadaan istiqamah dan kita dapat meneruskan lagi pengajian kita untuk sama-sama mendapatkan keberkatan daripada Allah. Dan kali ini tajuk kita, pengajian kita pada hari ini, yakni kelebihan Qiyamul Lail. Alhamdulillah, sebelum kita meneruskan pada kelebihan Qiyamul Lail itu sendiri, mari kita sama-sama untuk mengambil pengertian daripada Qiyamul Lail itu agar memudahkan kita untuk memahami dan melaksanakan Qiyamul Lail tersebut. Bila kita lihat, Qiyamul Lail terdiri daripada dua perkataan, yakni Qiyam dan Al-Lail. Dan menurut bahasa, Qiyam adalah bangun, sedangkan Al-Lail ialah
waktu malam. Sehingga bila kita lihat dari segi istilah, yakni bangunnya seorang hamba untuk melakukan ibadah kepada Allah pada waktu malam. Waktu malamnya seberapa? Bila kita lihat, boleh pada 2/3 malam atau 1/3 malam ataupun 1/3 malam. Kerana pada waktu ini ialah waktu-waktu yang terbaik untuk kita memulakan ibadat-ibadat malam ataupun berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Dan bila kita lihat ataupun kita ikutkan pada jam semasa kita, 1/3 malam, bila disebutkan 1/3 malam, pada waktu mana itu afdalnya? Ataupun pada bila waktu yang saya boleh laksanakan 1/3 malam itu, maka tuan-tuan, puan-puan, kakak-kakak, abang-abang, adik-adik, 1/3 malam boleh kita samakan dengan jam kita, yakni bermula 2:30 pagi. Maka itu adalah waktu terbaik untuk kita memulakan qiyam kita, dengan syarat kita telah pun tidur terlebih dahulu. Tidur yang sekadar pun jadi. Seperti yang kita selalu sebut, saya selalu sebut juga, ya, tidur yang seperti astuti pun boleh. Astuti macam mana? Asal tunduk tidur. Apalagi kalau dengar kuliah, dengar khutbah, kita ni memang dengar sahaja kuliah khutbah, astuti, asal tunduk tidur. Nah, tidur yang seumpama itu yang memberikan kita kesegaran ataupun kita dah terlepas daripada seketika pasal duniawi, sehingga tidurnya pun telah memenuhi syarat untuk kita memulakan qiyam. Sehingga kalau tuan-tuan puan-puan boleh tidur yang sebenar-benar tidur, itu lebih baik. Tapi kalau tidur yang seumpama itu syaratnya pun dah memenuhi, karena untuk memberi kekuatan untuk melakukan ibadat kepada Allah. Jadi tuan-tuan puan-puan, mudah-mudahan ya, kita sama-sama untuk memperhatikan bahawa qiyamul lail adalah sebuah ibadat yang dilakukan oleh seorang hamba pada waktu malam, yakni 1/3 malam. Dan bahkan agama Islam sangat menitik beratkan dan menyuruh untuk umatnya, menggalakkan umatnya melakukan ibadat qiyamul lail. Karena qiyamul lail ini adalah sebuah ibadat yang menjadi generasi ke generasi oleh orang-orang saleh terdahulu. Sehingga orang yang melakukan ibadah qiyamul lail ini akan diangkat darjat oleh Allah dan akan diampunkan segala dosa-dosanya. Nah, untuk pelaksanaan salat qiyamul lail ini boleh dilaksanakan secara berseorangan ataupun secara beramai-ramai. Ya, boleh berjamaah ataupun bersendirian. Bila kita lihat situasi Ramadan tahun-tahun yang lepas, bila dah waktu-waktu 10 malam terakhir, masjid atau surau mereka Masya Allah berlumba-lumba menghidupkan malam. Ya, 10 malam terakhir tu biasa surau, masjid akan melaksanakan qiyamul lail berjamaah. Ya, sehingga kemeriahan Ramadan di penghujung untuk mencari malam Lailatul Qadar semakin terasa. Tapi untuk bulan tahun ini kita terasa sedikit, ya, kita tidak dapat melakukannya secara beramai-ramai di rumah Allah, sama ada surau ataupun masjid. Tapi tidak memutuskan semangat kita untuk meneruskan qiyamul lail ini, kerana ia dapat dilaksanakan secara berseorangan. Di rumah pun tak apa, kita ajak ahli keluarga untuk jadi jemaah kita pun okey, kerana ibadah ini adalah sebuah warisan daripada para nabi dan orang-orang salih terdahulu. Dan bahkan Nabi SAW dalam hadis riwayat Muslim menyebutkan untuk kita melaksanakan ibadah qiyamul lail ini. Nabi menyarankan ke atas kita untuk mengerjakannya, kerana ini adalah sebuah amalan yang menjadi warisan oleh orang-orang salih terdahulu, yang mana pelaku-pelaku salat ini, qiyamul lail ini akan diampunkan oleh Allah, dinaikkan darjatnya, dan bahkan akan diterima segala doa-doanya. Masya Allah, ini menjadi satu perkara yang luar biasa yang perlu untuk kita ikuti. Dan bahkan Nabi SAW menerima satu perintah pada ketika itu
untuk melakukan solat malam ini disuruh kepada para sahabat juga menjadi satu kewajipan ke atas Nabi dan sahabat pada satu ketika dahulu. Yakni ketika surah Al-Muzammil ayat 1 hingga 10 menceritakan syariat itu bermula difardukan ataupun diwajibkan ke atas Nabi dan para sahabat. Selama tempoh masa perintah itu 1 tahun, barulah perubahan daripada satu kewajipan ke atas Nabi dan para sahabat berubah menjadi satu sunnah, tapi yang muakkad, sunnah yang sangat-sangat dituntut. Dan sunnah yang sangat dituntut ini berlaku kepada siapa? Kepada umat baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi ke atas baginda masih diteruskan hukum yang sama dalam surah Al-Muzammil juga ayat 20, masih menjadi satu kefarduan ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam untuk mengamalkan salat malam. Tapi ke atas umat baginda sallallahu alaihi wasallam telah jatuh kepada sunat yang sangat-sangat dituntut. Oleh karenanya tuan-tuan, puan-puan, kakak-kakak, abang-abang, adik-adik yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dapat kita pastikan bahawa ibadah qiyamul lail ini menjadi satu ibadah yang sangat-sangat dianjurkan. Bila kita lihat dalam keadaan kita hari ini, ya, qiyamul lail adalah satu proses untuk memastikan kedudukan kita pada posisi yang terbaik. Karena kalau kita hanya mengharapkan perkara-perkara yang fardu, contohnya salat fardu kita, ya, salat fardu yang sehari 5 waktu, yang kadang-kadang dibuat dalam keadaan yang banyak kepincangan di sana sini. Sama ada kita solatnya berseorangan, bahkan ada yang disebut solat sampainya seperti ayam yang memagut, ayam yang mematuk, sebab cepatnya, terlalu cepat. Maka kadang-kadang confuse antara ayam dengan dia. Maka ketika ayam tengah makan, mematuk punya makanan dia, dengan kita yang tengah salat ni, dengan lajunya kalah ayam sehingga dia confuse. Sebenarnya aku yang ayam ke orang ni yang ayam, sebab lajunya lebih laju daripada patukan dia tengah memakan makanan. Oleh karenanya kadang-kadang salat fardu kita yang diwajibkan dengan rakaat-rakaat yang telah ditentukan, dengan proses melaksanakannya mungkin ada banyak kepincangan di sana sini. Nah, dengan salat sunat inilah boleh menampal kepincangan-kepincangan yang ada. Masya Allah. Sebab dalam Al-Quran juga disebutkan dalam surah Al-Isra ayat 79, Allah berfirman, A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yang bermaksud, dan bangunlah kamu pada sepertiga malam atau pada sebahagian malam untuk mengerjakan salat sunat tahajud, yang mana salat ini sebagai salat tambahan bagimu agar Allah Azza wa Jalla dapat merahmati dan meletakkan kita pada posisi maqam, tempat yang mahmudah, tempat yang terpuji. Oleh karenanya bukan calang-calang sebuah ibadah sunat, namun disebutkan khas oleh Allah dalam Al-Quran sendiri nama ibadah yang boleh dilaksanakan pada waktu malam tersebut, yakni salat tahajud itu, sebagai tambahan nafilah, sebagai salat tambahan yang mana kegunaannya boleh memastikan bila ada kepincangan pada ibadah-ibadah wajib yang kita kerjakan, inilah aset untuk memastikan kepincangan itu dapat tertutupi dengan adanya pahala-pahala tambahan yang kita buat. Oleh kerana itu, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ibadah ini adalah sesuatu yang patut
untuk kita teruskan. Tambah lagi kita dah membiasakan diri dalam bulan Ramadan. Kita dah bermula daripada awal Ramadan sehingga ke hari ini 27 Ramadan, seolah-olah macam kita dah terbiasa dengan mengamalkan ibadat-ibadat malam. Seperti salat Isyak, sama ada kita buat di masjid ataupun kita tengah dalam keadaan yang seumpama ini kita buat di rumah. Lalu kita teruskan lagi dengan solat tarawih. Ada yang buat 20, ada yang buat 8, ikut pada keselesaan masing-masing. Dan ia telah menjadi satu perkara yang hampir biasa, hampir sebulan kita buat. Sehingga apalah sangat dengan bangun 2 rakaat pada waktu malam, sedangkan kita dah terbiasa dengan tambahan 8, ada yang 20, dengan witirnya lagi. Dan kita pun dah membiasakan diri untuk bersahur. Nah, waktu sahur yang kita guna juga adalah waktu yang baik juga untuk kita teruskan sebagai mengambil kekuatan melakukan solat malam tersebut. Jadi kalau kita dah biasa bangun pukul 4 untuk bersahur, 4.30 ataupun 5, nah di sini waktu yang masih boleh juga kita mengerjakan ibadat qiyamul lail itu. Jadi proses tarbiyah dalam Ramadan ini akan memudahkan kita untuk meneruskan qiyam walaupun Ramadan telah berlalu. Karena akibat daripada perbuatan yang kita buat dalam bentuk ibadat malam, Allah janjikan tempat yang terpuji yang Allah sediakan pada hamba-hamba yang setia, yang ketika orang lain, manusia yang lain sedang berlumba-lumba untuk memastikan peta dalam katilnya, dalam bantalnya banyak, air liur, berlumba-lumba mengeluarkan yang terbanyak, ataupun dengkuran-dengkuran yang semakin kuat sehingga berlumba jiran sebelah dengan jiran sebelah, memastikan siapa yang paling kuat dengkurannya. Tapi kita dalam keadaan penat mungkin, ngantuk yang bersangatan, tapi mujahadah yang tinggi, proses tarbiyah yang hebat, pengorbanan yang dahsyat, Allah tidak akan sia-siakan. Allah menjadi pendengar walaupun kita berbisik di bumi, kita sebagai orang yang di saat waktu malam melakukan ibadat, tapi pemandangan yang indah ini Allah akan balas dengan sesuatu yang dahsyat pada dunia kita dan di akhirat kita kelak. Bahkan dalam sabda Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, ada menyebutkan tentang kelebihan-kelebihan yang berlaku di waktu malam itu, di mana seseorang yang sedang sibuk melakukan ibadat kepada Allah. Dalam sabda Nabi SAW menyebutkan, Yanzilu Rabbana tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila as-sama'id dunya hina yabqa thuluthul laylil akhir yaqul man yad'uni fa astajiba lahu man yas'aluni fa a'tiyahu man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Yang mana Allah Azza wa Jalla dalam sabda Nabi SAW menyebutkan, Tuhan yang maha berkat, yang maha mulia akan turun ke langit bumi untuk memberikan satu penghormatan kepada hamba-hamba yang sedang bermunajat, yang sedang melakukan ibadat pada waktu malam. Di saat pada waktu malam inilah Allah Azza wa Jalla turun dengan membawa pelbagai-bagai kelebihan. Kelebihan yang seumpama mana? Contoh ketika kita seorang yang sedang bermunajat, sedang berdoa kepada Allah, maka Allah Azza wa Jalla yang akan menjadi pendengar ke atas doa-doa yang kita panjatkan. Ketika kita meminta Allah Azza wa Jalla ampunkan, maka Allah akan mengampuni kita. Ketika kita meminta untuk mendapatkan kebaikan, ataupun kita meminta apa sahaja kebaikan dunia akhirat kita, Allah sendiri yang akan menjamin doa dan membalasnya dengan balasan yang terbaik.
Karena itu menjadi satu perkara yang sangat-sangat diminati oleh orang-orang salih terdahulu. Bagaimana pada waktu ini adalah waktu yang sangat-sangat baik untuk kita melakukan qiyamul lail, sama ada berbentuk berjemaah ataupun berseorangan, karena waktu ini adalah waktu terbaik untuk kita mendekatkan diri kepada Sang Pencipta alam semesta. Dan bahkan ketika disebutkan tentang hadis baginda tadi, Syekh Mustafa Al-Bukha ada menyebutkan tentang kriteria ataupun apa yang dibuat oleh Allah ketika disebutkan turun ke langit bumi. Menurut Syekh tersebut, turunnya Allah adalah menurutnya turun tentang ketetapannya. Jadi turunnya Allah itu adalah ketetapan Allah ke atas hamba tersebut. Turunnya Allah itu adalah turun rahmatnya, turun kasih sayangnya, turunkan pengampunannya kepada siapa? Kepada hamba-hamba yang sedang bermunajat di waktu malam. Di saat orang lain sedang lena, dia terjaga, dia membiarkan dirinya terbuai dengan kasih sayang Tuhannya, maka turunnya Allah itu berbentuk kasih dan rahmat kepada hamba tersebut. Agak menjadi satu perkara yang luar biasa. Bahkan ketika bersunyi-sunyian, di saat kita sedang menyesali akan kekotoran diri, akan hinanya diri kita, bahkan air mata sampai tertumpah disebabkan takutnya akan Allah, maka percayalah saudaraku, walaupun hanya satu titik air mata yang tertumpah, namun karena khawatir akan diri dan dosa, takut akan Allah dengan azabnya, satu titik air mata ini amat sangat berharga karena akan disimpan sebagai alat untuk memadamkan apabila neraka ingin menjilat tubuh badan kita. Inilah berharganya walaupun setitik air mata yang ditumpahkan karena takut akan dosa kepada Allah Azza wa Jalla. Tapi tidak dengan air mata yang banyak. Ini kan pula tengok drama episod terakhir pula, Masya Allah, sedihnya Masya Allah, ditinggal, meninggal ke apa ke, sampai menangis satu baldi pun tidak berharga apa-apa. Tengok drama, movie India, tak tahu pun apa-apa cakapnya kadang-kadang. Yang kita boleh nangis, ya Allah, macamlah kita pelakonnya. Di tangisan itu mah satu baldi juga tidak ada harganya. Tapi harganya yang berharga adalah air mata yang tumpah disebabkan takut akan dosa ataupun azab Allah. Maka pada waktu malam adalah waktu yang terbaik. Keheningan, hati kita semakin tenang disebabkan waktu ini kita betul-betul inginkan Allah sayang dan turun rahmat ke atas kita sebagai hamba pendosa yang mengharapkan kasih sayang Tuhannya. Dan begitu juga dapat kita lihat tentang kelebihan-kelebihan waktu malam ini. Kalau kita lihat saudara-saudari, tuan-tuan, puan-puan dan rahmat dari Allah, peristiwa yang berlaku pada waktu malam begitu banyak yang baik-baik ataupun yang hebat-hebat. Contoh baginda sallallahu alaihi wasallam sendiri. Bagaimana Allah Azza wa Jalla menjalankan baginda untuk mendapatkan sebuah ibadat yang bernama salat, yang kita dapat rasai satu perjalanan yang luar biasa, yang mana disebut dengan Isra dan Mi'raj. Peristiwa ini memakan begitu banyak perasaan dan kesabaran baginda sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan ini berlaku pada waktu malam, sehingga ketika kita ingin lebih hampir dengan Allah, waktu malam adalah waktu terbaik untuk kita melakukan perjalanan ruh kepada Tuhannya. Begitu juga ketika Nabi sedang berada di Gua Hira, bahkan baginda sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu pada malam Lailatul Qadar berlaku pada waktu malam. Maka peristiwa malam adalah peristiwa yang terbaik, yang sangat-sangat terbaik untuk kita sama-sama mengambil iktibar di dalamnya. Begitu juga ketika Nabi Musa alaihi salam
berada di Bukit Tursina selepas 40 malam bermunajat dan mengabdikan diri untuk memastikan dapat berkata-kata dan bertemu dalam keadaan yang terbaik, dan Allah izinkan dalam keadaan yang Allah mahukan, maka juga berlaku pada waktu di saat malam berlalu. Begitu juga peristiwa Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, bagaimana menentukan ketuhanan kepada Allah, melihat peredaran masa siang, tapi waktu malam juga dibenarkan untuk menerima hakikat ketuhanan. Dan begitu juga perintah untuk menyembelih anaknya Ismail juga diterima pada waktu malam. Dan bahkan terlalu banyak kisah-kisah kegelapan malam yang mendapatkan pertolongan-pertolongan daripada Allah Azza wa Jalla disebabkan munajat hamba itu di waktu yang sangat tepat, di saat Allah Azza wa Jalla menurunkan kasih sayangnya pada langit bumi. Maka hamba-hamba yang budiman seperti kita semua yang mengharapkan kasih sayang, ditambah lagi kita sedang diuji dengan ujian yang dahsyat, terkurung di rumah, tak boleh buat apa, ya, kita dalam keadaan diuji oleh Allah seumpama ini, maka mengemislah kasih sayang Allah, maka menangislah mungkin asbab dosa saya, Allah turunkan azab seumpama ini, ataupun kita sama-sama muhasabah kerana kita tahu kita kadang-kadang tidak sedar, kadang-kadang kita buat dosa tapi tidak sedar, ataupun sedar tapi terus je buat. Maka selagi hayat di kandung badan, selagi Allah masih berikan kesempatan untuk kita hidup, maka ambillah peluang, dekatkan diri. Maka jangan pernah kita sama-sama mengambil ringan tentang perkara-perkara yang boleh menambah berat dalam timbangan akhirat kita, yakni ibadah qiyamul lail tersebut. Dan oleh karenanya, tuan-tuan, puan-puan, kakak-kakak, abang-abang, adik-adik rahmati Allah Subhanahu wa taala, maka kelebihan yang dirasai oleh orang yang mengamalkan ibadat qiyamul lail ini, maka dapat kita lihat pada individunya. Yang pertama sekali kita akan lihat dari segi hati orang yang mengamalkan qiyamul lail ini akan semakin terang. Hatinya akan semakin bersinar-sinar, maka anggota tubuhnya akan mudah untuk melakukan amalan-amalan yang lain. Kenapa? Karena Allah dah turunkan, dah mencurah-curahkan cahaya pada hatinya, terang hatinya. Ya, orang yang suka melakukan ibadah malam, hatinya semakin lembut, anggota badannya juga akan ringan melakukan ibadat kepada Allah. Begitu juga orang yang melakukan ibadah qiyamul lail, keikhlasannya akan semakin ketara. Kenapa? Karena dia tidak mengharapkan manusia untuk puji dia. Dia tak ada begitu nak qiyam dia selfie dulu, lepas tu dia buat live dulu ke apa. Dia lebih kepada bersunyi-sunyian, bahkan tempatnya pun digelap-gelapkan. Nah, supaya apa? Supaya orang tak nampak. Dicukup dia dengan Allah je dan para malaikat yang menyaksikan kesyahduan pada waktu malam tersebut ketika dia sedang benar-benar bermunajat kepada Tuhannya. Sehingga orang yang melakukan ibadat malam ini akan membimbing keikhlasan dalam segi amalannya. Ini untung kerana dia sedang berdua-duaan sahaja dengan Tuhannya. Begitu juga sifat riak dalam diri akan semakin berkurang. Pamer, menunjuk-nunjuk, ini akan semakin berkurang pada hati-hati orang yang melakukan qiyamul lail. Kerana dia dah fana dengan pandangan ataupun percakapan orang. Dia dah tak mengharap dah itu. Dia hanya mengharapkan Allah sahaja yang membalas setiap apa yang dia buat. Maka terhindar daripada riak dari segi amalan-amalan yang lain. Masya Allah. Begitu juga Allah akan naikkan darjatnya. Pengampunan ni jangan tanya lagi lah. Allah akan ampunkan, Allah akan sayang dia, Allah akan mudahkan hidupnya di dunia serta di akhirat. Oleh karenanya, tuan-tuan, puan-puan, kakak-kakak, abang-abang, adik-adik, ibadat qiyamul lail adalah satu ibadat yang dituntut. Nabi SAW sendiri pun menggalakkan ianya kita lakukan. Sama ada ketika kita dalam keadaan yang selesa ataupun tidak, kerana ini adalah satu amalan yang dapat menaikkan darjat kita.
Baginda sallallahu alaihi wasallam salah satu manusia yang terunggul. Nabi bukan hanya menyebutkan contoh-contoh ibadat, tapi bahkan Nabi sendiri mengamalkan terlebih dahulu. Bahkan kelebihan dibuat oleh Nabi sampai Aisyah radhiyallahu anha bertanya, "Ya Rasul, engkau ni dah dijamin syurga. Kenapa sampai bengkak-bengkak kaki buat ibadat ni lagi?" Seorang Nabi yang namanya telah ada jaminan oleh Allah, tapi ibadat malamnya seumpama itu. Nabi kata, "Tak layak ke aku menjadi hamba yang bersyukur? Ini kan saya usahakan tersenarai, bayang-bayang pun belum pasti. Sedangkan dosa terus menghampiri. Waktu terus sahaja sedikit. Dan bahkan kematian semakin dekat dengan kita. Tapi kadang-kadang kita masih terleka dengan dunia yang fana ini. Sehingga kan kita belum mampu melakukan persiapan yang dahsyat. Padahal ketika bercerita tentang dunia, persiapan kita luar biasa. Tidak ada manusia yang kata di dunia ni dia nak hidup biasa-biasa, dia nak hidup miskin papa ke dana. Naluri manusia menginginkan kebaikan di dunia. Kalau boleh rumah besar, kereta besar, ya, isteri ada, duit banyak, tabungan di mana-mana, asetnya bahkan di seluruh dunia. Kalau boleh dia nak selesa sampai 7 turunan. Persiapan demi persiapan untuk memastikan dunianya mewah, pelajaran ditinggi-tinggikan, bekerja kadang lebih masa, tidak menjadi persoalan. Tapi bila cerita tentang akhirat, kenapa kita mesti double standard? Ketika cerita tentang akhirat, kita macam seolah-olah tidak mengambil endah tentangnya. Bahkan Allah sendiri mengatakan, walal akhiratu khairul laka minal ula. Bukankah akhirat itu lebih aula ke atas kita? Tapi kenapa persediaan kita pada dunia luar biasa? Ambillah semangat itu untuk akhirat kita. Karena hakikat kita seorang Muslim bukan hanya untuk di bumi ini sahaja. Kita ada alam yang seterusnya yang perlu kita hadapi. Namun persediaan itu perlu cukup. Seperti mana kita mengharap cukupnya kita bekalan di dunia, juga kita berharap bekalan akhirat kita juga cukup untuk menemui Allah Azza wa Jalla. Oleh karenanya, tuan-tuan perempuan, mari sama-sama kita hidupkan qiyamul lail. Apa-apa solat-solat yang kita boleh buat, seperti tahajud, ya, ataupun kita boleh solat sunat taubat, solat witir, solat tasbih, ataupun salat-salat yang boleh diguna pakai pada waktu malam, silalah dibuat, kerana ianya akan menambah lagi kedudukan kita menjadi manusia yang mendapat tempat yang maqam yang mulia di sisi Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan pertemuan yang ringkas ini dapat memberi kesedaran ke atas kita betapa pentingnya meneruskan amalan qiyamul lail, bukan hanya di bulan Ramadan, tapi bulan-bulan yang lain. Pada malam-malam yang lain juga qiyamul lail masih boleh diteruskan dengan salah-salah yang masih boleh dibuat, kecuali tarawih sahaja. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita, semangat kita terus berkobar-kobar untuk memastikan kita punya kedudukan akhirat yang luar biasa. Dan saya ingin mengucapkan kepada anda semua tahniah kerana berjaya mengharungi puasa sehingga hari ini, dan saya berharap ibadat-ibadat yang telah kita laksanakan sepanjang 1 hingga ke hari ini diterima sepenuhnya oleh Allah. Bila ada kepincangan, mudah-mudahan sunah-sunah yang kita buat dapatlah menutupi kekurangan-kekurangan yang ada. Demikian sahaja yang dapat saya sampaikan pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla panjangkan usia kita, berkati hidup kita, murahkan rezeki kita, dan cepatlah Allah angkat bencana ujian ini agar kita dapat hidup seperti biasa sedia kala. Wallahu a'lam. Yang benar semua daripada Allah. Ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Sedangkan yang lemah, yang silap, salah, itu sebab kelemahan diri saya. Saya mohon ampun pada Allah, mohon maaf pada anda semua jika ada tersilap kata. Mudah-mudahan Allah
berikan kita ganjaran yang terbaik karena kita duduk pada majlis ilmu pada pagi ini. Dan sekali lagi saya nak ucapkan juga tahniah kepada kita semua juga untuk menerusi ibadat yang seterusnya dan sampailah pada hari kemenangan. Dan saya berharap jauhkanlah diri daripada benda-benda yang tidak bermanfaat, maka perbanyakkan ibadat. Demikian, mudah-mudahan kita dapat bertemu kembali. Ilal liqa' ma'as salamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdih, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.